Чӑваш Енри хресченпе фермер хуҫалӑхӗсем патшалӑх пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак ҫӑмӑллӑхпа 69-ӑн усӑ курнӑ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене кӑҫал та хавхалантарӗҫ. Тӗрев укҫипе усӑ курас тесен республикӑри ял хуҫалӑх министерствине заявлени ҫитермелле. Иртнӗ ҫул ӗҫ пуҫаракан 30 фермер грант илнӗ. Хресченпе фермер хуҫалӑхне аталантарассипе тата 25-ӗн пулӑшу укҫипе усӑ курнӑ. Юлашки ҫулсенче республикӑра ҫемье фермисем ытларах уҫӑлма пуҫларӗҫ. Вӗсенчен 11-шӗ пӗлтӗр гранта та тивӗҫнӗ. Хушма укҫапа пурлӑх никӗсне пуянлатакансем тата 3 пулнӑ. Тӗрев укҫипе усӑ курас текенсем вӑхӑт пур-ха. Ӗҫ пуҫлакансенчен ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗччен, хресченпе фермер хуҫалӑхне малалла аталантарас текенсенчен ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗччен заявленисем йышӑнаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кирлӗ хутсене почта урлӑ ҫитермелле. Хальлӗхе Патӑрьел, Элӗк, Красноармейски, Елчӗк, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи фермерсем пуҫаруллӑ пулни палӑрать.